Hndure knkawas, egu riyung kana so kla alang, madas kana so lleqi mosa migin qaping na so rudan. Kika dungus na mosa migin pusu na so rudan de yahun daha pkkela kana so ndaan daha, kana so ndaan daha rkisi duri. Mnaq ka empusan knkawas mahan idas empusan mmteru ali. Niqan teru ka so ali daha mosa quri ka Sinciku, alang 鎮西堡, mosa migin qaping na so rudan. Kika saya de sputa meyah qmita so ndaan daha. So do 蔡英文, meyah berah tmhuku tunux ita Seediq tnpusu. Ma meyah rmengo kari duri. Niqan kingal patis rkisi kesun daha 台灣通史. Ma niqan kari na berah ga rmengo uka patis rkisi ka Taywan ta, 荷蘭 prading meyah kmari, 鄭氏 meyah mphiyug, 清代 de meyah mqlahang. Kika pusu cceka lnglungan qntan na telu ka nii. So ita Seediq, mnaq berah mahan kbekuy knkawas mnaq dheran hini. Ma mttuku riyung ka so gaya, niqan kana so knkela ssan daha pslutut ka so lleqi. Ado ini pntena lnglungan na so meyah qmita so oda nii. So patis rkisi nii de meyah so berah tmhuku tunux ita Seediq tnpusu. Meyah rmengo so oda Seediq tnpusu Taywan asi ta naq mliqun meyah mphiyug ma meyah smalu ka so ndaan na rudan. Hndure empusan hari knkawas mnaq ka Taywan ta kndudun wada moda 民主化. Ma kana so Seediq kregan de wada kndudun mphiyug kana so lnglungan daha. Egu riyung kana so kregan na gaya wada so mkrana duri. Mnaq ka hndure kla alang, migin ka so pusu daha. Do dungus na, so mosa skadi qaping na so rudan, ssan daha pkkela kana so ndaan daha duri. Kisi ma so mkela kana so laqi ma pneyah namu inu kana so ndaan nii. Kika nii si bale bale ka so oda na rudan cbeyo. Kisi ma so mkela pusu nniqan daha tenu. Empusan knkawas mahan idas empusan mmteru ali, teru ali daha mosa quri ka 尖石鄉 鎮西堡 migin pusu nniqan na rudan. Kika kndalax dqiyaq tapa mosa skadi qaping na so rudan. Bukuy na de dehuq naq alang daha 鎮西堡. Elu hini ini so knegu ka Seediq mkela. Ma kana so Seediq de mosa quri ka 馬陽池 elu daha dqiyaq hini. Duma naq ka so Seediq mkela so moda duri. Kndalax 觀霧大路林道. Ma mosa dehuq ka 馬達拉溪 mosa dqiyaq baro ka tapa. Kika bukuy na dehuq ka kesun daha 聖林線 ma mosa dehuq 雪山 duri. Kika elu nii de klaan daha kana so elu nii. Ma egu ka Seediq moda 聖林線 mosa mkkesa dqiyaq baro. Pusu nniqan na 泰雅 ka hini elu rudan na cbeyo duri. So mnaq ka 鎮西堡 mtehan moda so migin qaping na so rudan. Kana so rdrudan de yahun na pkkela kana so lleqi, kana so riso duri. Ma yahun daha so mkela pusu nniqan na so rudan, wada huwa mesa so ndaan daha. So ka pusu daha pspkan de, niqan kari daha so rudan 泰雅, pneyah dqiyaq 大壩尖山, ado niqan kana so ndaan daha duri. Rile so quri ka dqiyaq tapa pusu nniqan na 泰雅. Ado cida de paru riyung ka yayung qsiya, micu kana ka so Seediq, mosa tbling dqiyaq baro tapa, kika niqan kari daha yayung qsiya paru. Ado nniqan daha so dqiyaq hini de, mnenaq so rudan na 泰雅, kana so ssiyo duri, niqan kbekuy knkawas mnenaq so hini. Migin pusu na so rudan. Tkkingaq ali de moda 觀霧. So alang 鎮西堡, wada psramal mosa sinsi 雪霸國家公園. Ado wano teru ka so ali daha, do dungus na ruwan de, naka asi pqiriq ka rulu, mosa ngiras na madalasi. Ma sruwa riyung ka so 雪霸國家公園 duri. Kika dungus na, ani naq Sanlingka 國家公園, kndure knkawas malu riyung so plubal daha supu ka ita Sediq tnpusu. Ma mpheyu ka snhiyus daha duri. Mabang riyung ka alang 鎮西堡, dga alang 司馬庫斯. Menaq ka dqiyaq hini de meyah msupu meyah mqlahang duri. Ma niqan naq ka pskingal lnglungan daha. Ado kndalax psteeru so ndaan na rudan cbeyo meyah ta qmita, malu bale so nii, kisi ma so mkela ka so nniqan na rudan duri. Spuda so uyas rudan cbeyo na Taiya kana so rdrudan ndaan daha cbeyo, menaq ka saya so yayung qsiya 大漢溪, kleelu menaq daya dhuq ka hunac mpheyu klalang daha Taiya duri, elu pniyah na so rudan cbeyo ka hini, menaq ka 思源埡口, moda so dqiyaq 雪山山脈, ma 大霸尖山 duri. Quri ka daya de niqan yayung qsiya 坦克尖溪, 白石溪, so kngan na so dqiyaq hunac de moda so skadi mkurah dheran. Ya so niqan ni wa, maras ku kwara laqi wa, ku cfaq sku wa Yunam ku nkis miyan. Aring ta i mijaq, aring ta sku wa gong talah kani. Ku pkias ta muka ta i, makis ku 九九山莊 daga, sato sai pait mucing ai pngen pi. Sato pait mucing. Aring ku muka ta i, sani muring kau ti so nahar wa, bu balung. Bu balung ku wa, sia yakan sku kira ngasara, nasa sani muring kau ti. Rumosa ru muha ta ri, uri lupi lega ta pinan sia usa. Yasa ku muha kira lem kau ta kami lega. Step ngeheru, step hoi mosa ru muha ta i, pijil ma abi ke i, uri lupi, pinan sia usa. Ngau bisa ngau ke dura. Wara ko Yunam ko rigiat ka, kini lalu ko hiyan lega. Kini cepas ko laqi, kembahan ka. Mahay ini men cekakis ku jikang ani lega. Nanak sami ku pijang nkis cikel iya te ngat ku masap cebak dura. Kuara ku nkis wala lega, wala lega. Anu ku saran ku nkis uyi ga. Duha ku gdub nkis saran uyi. Duha ku gdub nkis ma. Ana inu no han maku, tasak cebak nkis ma. Yang ka ku hiyal do ini ga. Maki kuara ku cogun ga. Nkis cebak ku sami, ya, nkis ma ga. Yang sani sami mulah ku, nkis mesa saran nu nima cefas ku laqi tepuy kan, aras ku kos ya, aras ku seneng itu nuah kasa ka. Sukan ga mkata i, sukan mkata i, puyaw ta i, paka buta sukan 大概下午的1點多了 mkata ra. Mkata abi ulay la, ura cbu la. Cuwa da kani ga mata kmuah ga, iya tnefah ma sinah ruma ckuto. Step ngeheru, tu da cbu, kalang men cbu, ta iya tu da cbu ga, 那是第三天的行程了。 張勝恩。 有沒有原住民的名字？斗槓。斗槓哦。你今天要去哪裡？ 爬大霸尖山。 是哦，你第一次來嗎？看我，快點，要很驕傲地看我。對。所以你後面背的時候，我看看，幫我拍一下。 好。你這次是自己想要去嗎？還是你被迫？還是你自己想要去挑戰？ 媽媽叫我陪她。 Tkkingaq ali kndalax Madalasi mosa dqiyaq baro. Ado ini kndedu mosa dqiyaq ka yami, meuwic riyung ka so papak uka prahan mkesa kika wada so srahuq. Kana ruwan de wada ptaalix ma dheya riyung duri. Kika snalu dha elu ruwan de, tkkingaq ali, asi naq dehuq ka 中霸山屋, keema de mosa taqi hiya. Kika Yami 採訪組 dhuq ka 九九山莊, ado wada diyan sepac patis hido hari di. Kana kyokay 鎮西堡, niqan teru ka mtabu ga dmara. Ma dungus na de, uka prahan dhuq ka 中壩山屋 di. Kana yami de hmiti ka so 九九山莊, taqi kingal keeman. So mkrebu de kraman moda dungan. Ado niqan teru ka so mtabu, lutuc mosa so mkkesa dungan, ma mosa msterung kana so ruwan. Ado keeman de kana so ruwan, niqan slhayun dha gaya 泰雅, kika bukuy naq bahang ka so kari dha, dhuq ka 中壩山屋 de, wada dhuq keeman, mnari patis hido. Tgdha ali mkrebu sepac patis hido ptutuy di, mhedu ka mekan ido, berah rima patis hido, yami 採訪組 kndalax 九九山莊, mosa quri ka 大壩, ma kndalax 大壩, mosa msterung ka so ruwan, qmita so elu moda so lmiqu, ririh so uka brahan knkelun. So qmita dqiyaq 大壩, ma mkarang baro ka so hido, malu riyung qtaan ka kana so dqiyaq hini. So kleelu de msterung ka so dha teru ka seediq mosa lmiqu. Ado mniq ka mkrebu teru patis hido kndalax 九九山莊 mosa so dqiyaq 大壩. Ado ciida de so kbberih mniq elu cceka msterung ka so ruwan dheya. Ma meyah dmudul kari ka so ruwan. Netun so dkiru de dodungus na, yami 採訪組 de naka so kbberih laxi ka so qpahan nii. Ado uka brahan meyah snekun ka qapan dha, kari dha so ruwan nii. Ma niqan naq so lnglungan nami ma beyax nami, mku mosa so msterung ma snekun ka so ruwan duri. Ma bobo cika nari, dhuq nami ka dqiyaq 大壩, ka nami psterung di. So ciida de supu nami ruwan, kndalax ka dqiyaq 大壩, mosa quri ka 馬陽池 ka hunac. Uka so knkana ali nami meyah so msange. Asi nanaq so mdduwa riyung ka mosa so snekun kana so ruwan duri. Ado pusu lnglungan mu de meyah dhuq ka dqiyaq 馬陽山. Niqan ka so ndaan na rudan cbeyo, kika yaxun dha pssingan. Kndalax dqiyaq 大壩尖山, moda so 馬陽山, dhuq nanaq ka so alang dha 鎮西堡. So elu hini de uxe tdaan seediq mosa so lmiqu. Mniq hini berah de niqan kbekuy knkawas di. So nniqan na rudan 泰雅. So mnenaq ka dqiyaq 雪山 mosa quri ka daya. Ka dqiyaq 雪山 mosa dheruy quri ka daya. Moda dqiyaq 大壩尖山 ma elu ka 馬陽山. Kika saya de ga mniq yayung qsiya daya, 大漢溪, ga mpheyu ka so klaalang dha. Ani naq duma ka so seediq, mkela so moda elu mosa quri ka 大壩. Ka dungus na, netun so mosa lmiqu de, asi naq niqan ka so seediq meyah dmudul ka dheya. Kisi ini so pgedang denu. Rgyax mtuma wasa ta. Tawsan, nanu aring rgyax Tawsan Pupu. 桃山瀑布下去就是七家灣溪了，佳灣了。哦，灣 riyung dmali la. Oh, riyung dmali. Nanu sa. Nanu pkahul kiya mtajil ku, inu la. 思源埡口的方向應該是在那個地方了。哦，就是 suru ku duma miquy la. Kndalax 中壩, mosa so dhuq hunac ka dqiyaq 馬陽池, so bneerux hari ka so dheran hini. Ado mniq ka 中壩 de niqan teru mahan kbekuy knbaro na. So hunac na 馬陽池 de niqan dha mahan kbekuy mumu sepac kbekuy knbaro ka dqiyaq nii. Kika ini beyo asi phritan rima kbekuy. Ma msterung ka so laqi ruwan duri. ma pniyah ka 馬陽池 mosa quri ka dqiyaq 大壩. Paru riyung hrengan daha msa kmbeyax. Ado klaan daha so naqah tdaun moda ka so elu hini. Uka brahan kngkelun duma ka so seediq. So elu hini de asi naq niqan ka so seediq mkela meyah so dmudul. Kika tehuq tgkingal preenux 馬陽池, niqan qtaan ka 消防員 ga msluhe so oda lmiqu. Ma niqan qbhangun daha so plbela duri, hmadut kana so dheya tehuq ka hini. Niqan ka patis tmiyu, kesun daha mreenux ka dungus na nii. Mesa kari na Ataw Yupas, patis tmiyu nii snalu na berah 7 kawas. 為什麼叫古蹟？Maki mcitha raral qani, muwah ga hlaqi ma, 他們說下雪，下非常厚的雪，他們看到一頭公的鹿，然後就感覺卡在那個大雪當中，然後他動都不動了，眼睛也閉起來了。他們測一下呼吸也沒有呼吸了哈。結果老人說，kmal bnkis mhani mau qilaq lama。 他們就把那個斗桿，那個背帶背來，掛在那個公的那個鹿的腳上面。Squji na kiya, squji na kiya。掛這個動作叫做 squji。好，squji。 那那時候老人說啊，我們去看一下我們的陷阱，大概幾天以後回來，我們就順路帶這個雪鹿回去。結果 muwah na ga， 回來以後，那個雪開始融了，融掉，那個鹿就復活起來，然後他就開始走了，行動了。他把那個老人家的 斗桿 pucing uyi ma, wa niya rasun, wa niya rasun 的嘛，哦，所以 wa niya rasun 的，他還以為這個鹿是我們好跟的嘛，原來沒有，動物就是有那個叫做冷凍休眠啊。 So squji ga laqi su. Aring mayang sa, aring nan mayang ka war jiyax ra. War uga bijak ca iya, bijak is kuwa binu ka sa. Tak hominya ika rgiyax oi. 它是從底下 aring ke war sa. Wa niya riga so suwak muji ca. Muji ka rgiyax ka sa. Ya so nama quji so nahan. Mosa ta rgiyax ka. Laqi cipuq plengun de 年紀小要走前面。其實要訓練他們對環境那個敏感度啊，聽見什麼，看到面對什麼怎麼樣的東西啊，老人會在後面看這小孩子有沒有在森林裡面適應的能力， 他就會看，一直看，一直看，就是 laqi 千萬不能跌倒。打歸巴個人要你給他那個，所以我們要他會強迫你，再怎麼走就是不會跌倒。打過去吧。 Duma naq ka elu hmeeruc, asi naq moda elu 林線, ma ktetu duma so elu duri, berah ruwan de mduwa riyung ka so papak daha. Ma dungus na menaq ka bbiyan sipa patis ido de kraman dehuq ka so nniqan daha ulay. So nniqan hini de keman ssan daha so msange. Kika prading meyah skadi ka pusu qsiya daha jumbi pure ka keeman. Netun so mkuung de ma naqah pure denu. Beri ka yami, ado thuwe riyung ka papak nami uka brahan so kngkelun. Ma meyah psasing ma meyah smiling, meyah patis patis duri. Snegul yami ka so rudan Ataw Yupas. Ma kleelu de meyah so rmego ma meyah tnggesa so nniqan kana so kari ndaan na rudan cbeyo duri. Mkahul sami papak skasa ku qdiyan. Ana ga tasaw sinsi he kahul ku 九九山莊 maha karo habu ru bjak. Aring papak paga buta ksa. Bjak quji prkias nyuta tehuq ka Paqirang, 這個叫南馬陽山。Ho Paqirang kani. Na mswa sun Paqirang ka nkis kani, 為什麼叫 Paqirang？ 最主要就是這邊 2900多，對，2900多，2900海拔，相當高了哈。那如果是夏天哦，冬天那更不用講，bagan ga, maha ni mqwalah ga, msrhi mqwalah ga, ngat wagi mqwalah ga, Paqirang lah, bjak qirangnya lah, 就是冰雹會下來。所以 sun nkis maha Paqirang qdura hiyal kani. 天3點50分就4點就起床了，4點吃飯，然後整理東西，5點我們就從993莊一直爬，因為要跟上整個行軍的行程，他們已經在昨天晚上就在中壩的那個山屋休息。我呢，我在1.6的時候就開始腳就一直要抽筋，我幾乎那段路走到993莊走了7個小時，走得非常辛苦。但是有想放棄過，但是沒有。我們今天就是一早5點出發，趕上他們到那個大壩的時候，已經12點了。12點很簡單的爬了兩口面，又繼續走從大壩往馬陽山，經過馬陽池，到現在已經5點多了。我已經走4個小時，好辛苦哦，好辛苦，好想哭。 Ado mkela, malu nami meyah dehuq ka hini kana so ruwan. Dehuq ka Cungpa qmita ka yami, ini nami paah ka so 採訪, ma niqan ka so nddayo daha duri. Mhuwe nami riyung, so yami de ado beri dehuq ka so ulay. Dehuq nami ulay de bbiyan mmteru patis hido di. Tlaq ra mama ra. Yani quri wa pnkingal kis ada ka mknaji kami to, 我們是這樣他們，因為這個才叫做在山上走路了。哦，是的。這一生難忘。 So nniqan daha so ulay de malu kesun ka ulay. Kika dungus na menaq ka ssiyo daha qsiya niqan timu. Kuxul daha so cmhaq ka camac. Bahang kari na Ataw, ado klkyun na so camac meyah so dehuq hini. Kika so seediq phuling de mnangi mangal ka so timu, han daha paha so ptunux baro. Menaq ka kawas saya, ado tiquh bale ka so quyux, ma mdengu ka so qsiya duri. Ruwan rseno de mosa hmerut daha kbekuy qntisan mangal qsiya. Tgteru ali mkrebu sepac patis hido hari, tutuy kana ka seediq, junbi meyah msterung ka so hido. Ado ciga kemal ga rmingo kari ka so rudan, menaq ka brenux hini de, mkkesa rima pungkang, niqan qtaan ka so dqiyaq, ma niqan qtaan ka so hido mkarang so dqiyaq baro duri. Junbi nami mangal so kamera, laka tduwin ka qnawan. Ririh so mtena so qbeh hini, mkrebu dehuq ka hini meyah qmita so hido. Tmara, tmara kana ka so seediq. So menaq ka ulay nniqan daha hini de ga kmbaro daha mahan kbekuy mumu sepac kbekuy. Tmara hriyan hido. Ma mrahang riyung qtaan duri, so ayux daha de ini, so hari uka ayux qtaan ka so plabu na. Ma mcceyaq ma ririh so mntena rcilung pulang. So qmita ka dqiyaq hini ga mhiyu ma kmruwan duri, ma malu riyung qtaan. Kika cuhan seediq mosa lmiqu mangal camac ka so taya, ga rmengo duri, ani naq tburux mosa lmiqu qmita so dqiyaq malu riyung qtaan, ani naq tburux ini kuuwic ka so menaq lmiqu. Mhedu psasing ka hido dehuq ka so 宿營區 daha, kana so dheya meyah so smetun ka nniqan daha ma kana so qqeya duri, kika bukuy de meyah mekan so ido mkrebu, meyah lmngelung, so cuhan taya de ado dheya riyung ka so elu daha menaq dqiyaq, ma wada huwa mesa so junbi kana so ppuqun daha. Kika meyah ta qbahang kari na so rudan. So rudan ta cbeyo de kingal ali mekan so daha bale. Netun so baka ka so ppuqun daha de mekan so teru denu. Menaq ka lmiqu ado dheya riyung ka so elu daha. So ndadis daha so ppuqun de niqan sari ma niqan bunga kika hndayu daha, ma muduh kana so camat duri, mhemus meyah meekan. Inu nanaq kana so sama kana so ido, mhedu ka mekan mkrebu de meyah so sluhe gaya na taya. Teru ali daha meyah so snegun ka dheya skadi ka qapin na so rudan, sparu riyung ka qmita oda nii. Kika so bukuy na niqan slhayun daha so gaya na taya. 再一次來， Gaga na tayal. Gaga na tayal. 它就是一個社會的規範跟一個部落的一個 gaga ga. 所以如果 ini ta baqi kwara ka nii ga, si ta pinhmut kru. 這個社會規範如果沒有，社會的法律、部落的一些儀式都沒有了，那我們可能隨隨便生活在部落當中，waan ta hay, ini ta nha si lnglungan dru. 那等一下哈，我們做完禱告之後，我們有一個小小的，就是你們把上莊啊，背背包，第一次上山的，在前面。那個耆老哈，那個有的還用會想辦法把你的屁股有黑青就對了哈。那個是拿刀是兩個。 好，我拿個星星還是一樣啊。我拿那個鹽巴的意思就是我們不要忘記，在上帝的恩典中，聖經也講過做光做鹽的哈。鹽巴它可以調味，好，鹽巴它也可以調味，除了調味，它可以防腐嘛。好，它非常多的功能，所以聖經很看重鹽巴。然後我們要做光，光可以讓你心情更好了。它可以曬乾棉被，那都非常的有意義了哈。在人生當中，儀式很重要。 Tgteru ali, menaq bobo mnekan sipa patis ido de, dehuq ka so ngirac na 鎮西堡, mhedu so mtehan mosa skadi pusu nniqan na rudan. So kndalax Ulay, ma 陽北山, so kleelu menaq ka dqiyaq hmeruc moda ka 林線 duri. Ado steelux ka so elu nii, egu ka so elu niqan sekuy duri, ma duma naq so elu ini qtay, dedun so ini bleqi meyah qmita so elu de ma so mgedang denu. Kika beri na so meyah qmita so dqiyaq 大霸尖山 ga dheya menaq msbobo karac baro. 收發台，你沒有看到那個石壁，北德拉曼，你沒有看到那個石壁？要慢慢。有了。你看。不是吹，不是吹，不是吹。 Meyah moda so qhuni hini de ga menaq 鎮西堡 B區, ma egu riyung klegan dha qhuni kesun dha 神木. Ma uxe beyo dehuq ka so ngerac na duri di. Ita dehuq kiya, waha mangal parung, parung cicbu dga. Qani qani qara duqi niya ro bjaq balay sku, kutu puqun parung kan ta. Qani ani duqi usa papak ka prces balay tuwahiq balay ga. Kahul de kiya ra. Kahul de kiya i Ulay sawni. Ro kiya pira tmucing, kata kita mcing ga. Ulay ga 9點，3點51分。 Ani naq hmiti bukuy ka yami, Ini nami silaq kingal ali ani naq diya ma keman duri. Kika bbiyan mmteru patis sido kung hari ka so karac. Dhuq nami ngirac na 鎮西堡, mhedu ka so ndaan nami.